gençlik arasında kaynaşmayı sağlayacak olan bu spor müsabakalarını düzenleyen Gençlik Kolları Başkanımıza, il başkanlığımıza ve emeği geçen belediyelerimize, belediye başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Gençliği olmayanın gelecek endişesi vardır. Dolayısıyla Şanlıurfa şanslı illerimizden birisidir. Spor açısından bakacak olursak Şanlıurfa Spor'la ilgileniyoruz ama Şanlıurfa Spor'un altyapıdan gelen futbolcusunun sayısının çok az olması, neredeyse olmaması Şanlıurfa için kabul edilebilir bir durum değildir. Bu kadar gencimiz var ve bu gençler arasında birincilikte top oynayacak çok genç kardeşimiz olduğu inancı içerisindeyim ve Türkiye'ye kazandırılacak çok sporcu olduğu kanaatindeyim. Ama bu alanda çok başarılı olduğumuz söylenemez. Ve bunun getirdiği sıkıntıları Şanlıurfa Spor olarak yaşıyoruz. İnanıyorum ki Şanlıurfa Spor bu yılda zar zor da olsa, sıkıntılı da olsa birincilikte kalmaya devam edecek ve tekrar yeniden kollarını sıvayarak herkes üzerine düşeni yapmak kaydıyla gelecekte Süper Lig'e çıkma konusunda yine biz desteğimizi sürdüreceğimizi buradan ifade etmek istiyorum. DAEŞ'i kim salıyor? PKK'yı kim salıyor? PYD'yi kim salıyor? FETÖ'yü kim oluşturuyor? Bunlar bir bir destekçileriyle ortaya çıkıyorlar. Ne istiyorlar? Türkiye güçlenmesin. Türkiye ayağa kalkmasın. Türkiye ihtişamlı geçmişi gibi tekrar geniş coğrafyalarda nüfuzu olmasın diye Türkiye'yi kendi içinde kendisiyle meşgul eder noktaya getiriyorlar. Bütün genç, kadın, erkek, yaşlı herkes bilsin. Terörle bu coğrafyada geçit vermeyeceğiz arkadaş. Vermeyeceğiz. Havadan, karadan, denizden neresi olursa olsun. Dün ne patladı İdlib'de? Kimyasal silah patladı. Kimyasal silah arkadaşlar. Yani Allah vermesin böyle bir durumda şurada karşılaşsak bir anda binlerce insanın yok olduğu, yüzlerce insanın aynı anda yok olduğu bir tablodan bahsediyoruz. Ve bunun baş aktörü de Suriye rejiminin başındaki insandır. Suriye rejiminin başındaki insanı da orada oturtmaya gayret edenler, orada tutmaya çalışanlar bu kimyasal saldırıda ölenlerin katillerinin ortaklarıdır. Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde çok daha güçlü bir yönetim anlayışıyla geleceğe doğru yürüyeceğiz. 16 Nisan'da inşallah devletin tepesindeki yıllardır süren, 140 yıldır süren kavga bitecek. Millet idareye hakim olacak arkadaş. Fitnecilerin fitnesine falan kanmayın. 16 Nisan nedir derseniz milletin iradesinin devleti yönetmesidir. Şanlıurfa'nın ili ve genelinde gençlerimizle bir futbol müsabakası düzenlendi. Bu mahalleler arasındaki bir futbol müsabakasıydı. Bu başarıyla yürütüldü ve tüm Türkiye'ye örnek oldu. 16 Nisan sizler için de çok önemli bir gün. Çünkü sizi bu defa daha aktif hale getirerek siyasetle buluşturacak, seçilme hakkı verecek, ülke olarak önümüzün açılmasına yol açacak ve daha güvenilir bir ülkede, daha istikrarlı bir ülkede, daha geleceği net ve belli olan bir ülkede bizim temsilcimiz, bizim neslimiz ve geleceğimiz olan sizler yürüyeceksiniz. Benim değerli gençlerim, biz AK Parti olarak sizlere inanıyor ve sizlere güveniyoruz. Öyle bir inanç ki aynen Fatih Sultan Mehmet Han gibi. 21 yaşında çağ kapatıp çağ açtı. Ve dünyanın en büyük imparatorluklardan birinin önünü açtı. İstanbul'u fethetti. 400 gence sadece bu şekilde ulaştık. Ve turnuvalarımızı 13 ilçede bitirip şu anda 13 ilçe birincisi çıkardık ve bu hafta içinde de inşallah il birincisini çıkarıp onu da Türkiye'deki yapılacak organizasyonda bulunduracağız ve Şanlıurfa'mızı bu şekilde temsil edecekler.